gweiddi canu pan oedd ti'n babi bach? O ie, pan oedd babi bach, ie. Oedd canu ar yr eilwyd trwy amser, mewn ffordd, oedd yn ddycu yn gwrdd baritôn, mam a dad yn canu mewn gwahanol corau. Eisteddfod yr Urdd wedyn yn rhan bwysig wrth gwrs, dechrau cystadlu yn yr Eisteddfod fyny. Fi'n credu bod fi yn 20 mlynedd yn broffesiynol nawr. Ie.